Herbalife product. Tichize Herbalife product. Tichize Herbalife product ndi juwisi amene akumathandiza matenda osiyanasiyana. Akumathandiza matenda monga awa: kutupa kwa mapazi, kutupa kwa mimba, asima, matenda amene amabwera chifukwa cha kulodzedwa, mphamvu za abambo, amaonjezera magazi mthupi, amaonjezeranso chitetezo cha mthupi ngati chikutsika. Tichize Herbalife product ndi juwisi amene ali odalirika kwambiri pa umoyo wa munthu. Amapangidwa ku Mozambiki na Maloye, ndipo likulu lake lili ku Blantyre, ku Machinjiri, tisanafike pa Khama, pafupi ndi St Teresa Private School, mu chipatala cha Mwandela Waliwali. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa manambala awa: 0 ma 83 57 13 68. Ndibwerezanso nambalayo: 0 ma 83 57 13 68, kapena 0 ma 9 53 42 129. Ndibwerezanso nambalayo: 0 ma 9 53 42 129. Nonse amene mukufuna chithandizo, amene mwayesa gudegude zinazi koma sizikuthandiza yayi, imbani foni pa manambala amenewa ndipo mupeza chithandizo choyenerera. Mkazi akavala mini sikuti ndiule kati fashoni ya muwaza azifinyika kupoda salesa kuchena salesa moyo ndi watu tusongolole isanje idzakupani amalawi kukalilo jamba ya zanu muzifinyika bokosi mulibe bala bokosi mulibe pate eno ndizifinyika kodi ndizifinyika pesa moyo ndi wanga ndizipanika kodi ndizifinyika pesa moyo ndi Subscribe now. Ndinamva kulira, ndiye ndinathamanga kuti ndidzakupulumutse. Ndinaona chinyama cholusa chimafuna chikuphe. Chodabwitsa kwambiri, unathawa pamene chinyama chinangotembenuka kuti chindidye ine. Ndifunseko, kodi udzandisiya m'mavuto pamene ndikukufuna kwambiri? Ayi, ndi maloto chabe amenewo. Achere, ndi maloto chabe amenewo. Palibe pa dziko pano chimene chingapangitse kuti ndikusiye. Umatanthauza china chake pa moyo wanga. Umandithandiza ine ndi sister wanga pamene wina aliyense amatithawa ife. Ndiyeno ndikusiyiranji iweyo? Chifukwa chani? Pamene ndimaganizira za maloto amenewa, ndinazifunsa mafunso angapo. Funso lake linali lotere: ngati sindingathandizidwe kwa munthu woyenera kundithandiza, angandithandizenso ndani? Sindikudziwa kuti ndingakufotokozere bwanji, koma chilungamo ndi chakuti sizingatheke olo pang'ono kuti ndisakuthandize pa nthawi imene iwe ukufuna chithandizo kuchokera kwa ine. Milungu ilemekezeke, sindingakusiye inewe. Achiri, Ndiwe wanga wa ine ndekha basi. Ndikukhulupirira kuti milungu imasangalala ndi chibwenzi chathu. Sindingakusiye. Zikomo chifukwa cha chilimbikitso chimene wabwezeretsa mwa ine. Ndinayamba kuganiza molakwika. Mawu ako akundipangitsa kuti ndiyambe kukhulupirira. Ndidzakukonda moyo wanga wonse. Ine ndidzakukonda olo nditakhala ndili ku dziko la anthu akufa. Amayi, khala apa. Amayi, mwaswera bwanji? Bwanji mukupanga zimenezi nokha? Ndikuthandizeni mwana wanga. Ndili ndi mtsikana wina aliyense kuno oti akhoza kundithandiza kupanga zimenezi kodi? Ndilibe ine, koma muli ndi ine. Ine ndilipo. Nthawi iliyonse imene mwafuna kugwira ntchito ngati zimenezi, osamagwira, muzingondiitana ine basi, ndizipanga. Ndiwe mtsikana wabwino kwambiri. Ndimalakalaka milungu kuti akanakhala mayi ako ndi bambo ako anali ndi moyo, akanapeza phindu pa chimene chili mwa iwe ndi sista wako. Ho, ifa. Komabe sitingayifunse milungu, ndi yanzeru. Zoonadi ndi yanzeru, ndi yanzeru. Achiri ali kuti? Achiri wapita kumunda umene uli m'malire mwa mudzi wa Achala. Kumunda? Eya, kumunda. Amayi, mwana wanu Ichere ndi ulimbikira ntchito kwambiri. Zoonadi, nthawi zonse amagwira ntchito. Milungu imudalitse. Milungu ikudalitsenso nawenso. Hey, ise, oh, ise, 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 ise. Chidamaka, taona kungoti nthawi inoyo kufika na leroli, ubwenzi wathu wachoka kutali kwambiri. Ndikufuna kubwera kudzapereka ndalama ya malolo kuti udzakhale mkazi wanga. Ndikonda kuziona zimene zikuchitika, koma ndikuona ngati nthawi yoti nditchulidwe mayi sinafike. Bwanji pakhale kaye kanthawi pang'ono kuti wina aliyense apeze zochita zenizeni? Taona, Obimo wachikondi wanga, banja sikuti nthawi zonse ndikukhala ndi mwana, komanso ndikumvetsetsana, kumvetsetsana komanso chikondi zimene zimakhala pakati pa anthu awiri. Eya. Ayi, ndikutsutsa zimenezo. Zitheka bwanji munthu kukwatira koma osakhala ndi mwana? Wachikondi wanga, chonde undimvereko. Monga ndanena kale kuti kukhala pa banja sikuti ndi nkhani yoti ufuna mwana, ndikumvetsetsana komanso kukhala mu chikondi. Ndikuona kuti sukufuna undimvereko ine. Nthawi ikubwera udzandimvetsetsa. Chidamaka, Chidi, tadikira. Obi. Wadziwa bwanji kuti ndili kuno? Mayi ako anandiuza. Amanena kuti wabwera kalekale kuno. Kodi sungapumeko? Mzanga, osagwira ntchito asadye. Amenewa ndi machitidwe anga. Ine sindigwira ntchito kuzigwira ntchito ine ndi mayi anga, koma ndimagwira ntchito kwa wina aliyense. Olo ngakhale kundilipira zakudya, basi ndimamugwira ntchito. Ndine mulimi. Kuyankhula kwabwino. Kulankhula kwabwino. Chifukwa kuti ndiwe mulimi basi nthawi zonse uzingovutika, si choncho nanga? Ndikuthandize chonde. Aa, upanga zimenezi? Eya, ndikhoza kukwanitsa. Wayiwala kuti malemu makolo anga ankapanga chani? Tabweretsa kuno. Sindikukhulupirira kuti ungapange ngati mmene iwo ankapangira pa nthawi imene anali ndi moyo. Ingokhala uone. Kodi sunatopebe? Mesa ndinakuwuza kuti imene ndi ntchito imene malemu makolo anga ankagwira. Iwe ndi wanzeru kwambiri. Imene ndi quality inanso imene ndayiona mwa iwe. Milungu ikudalitse. Nzeru, nzeru, nzeru zochuluka. Iwenso uli mgulu la anyamata amene milungu inadalitsa kwambiri m'mudzi muno. Ezuna, walandiridwa. Izo amaka. Uli bwanji? Ndili bwino. Nanga Nkiru ndi amayi ali bwanji? Apita kumunda. Okay, sunapita nawo limodzi? Andisira ku kitchen. Sungandipatseko pokhala. Pali zina zake zofunika kwambiri zimene ndimafuna ndikufotokozere. Kundifotokozera china chake? Eya. Hey nzanga. Pita kuseliko. Ukapeza kuli mipando kumeneko. Ukapeze mpando mmodzi ukakhale pasi kumeneko. Ayi. Kodi ndine munthu amene ukumulankhula? Pali munthu winanso pano kodi? Aya, palibenso munthu wina, palibe. Ezuna, ukhoza kuona. Pamene umabwera ndinali busy ku kitchen kuphika. Ndiyeno ukatopa ndi kuyimirira pamenepo, udzipita. Achibe ndi mnyamata wabwino kwambiri. Ndi wolemekeza, ndi waulemu, komanso chinthu china, ndi wooneka bwino. Ndimathokoza milungu chifukwa chakundipatsa mwamuna wabwino. Ukunena zimenezi kuti ife tizilira kapena chani? Ha, mulira chani? Ha, ndikunena zimenezi ndi chisangalalo. Ehe. Ukudziwa kuti ndakumana naye ali kumunda uja uli m'malire uja? Nthawi yomweyo ndamuwuza kuti sister wanga nditangobwera kumeneko. Milungu imudalitse Achibe pa chilichonse chimene mkazi amafuna kwa mwamuna. Tonse timadziwa pano kuti Achibe ndi mnyamata waulemu olimbikiranso ntchito. Koma umangonena zimenezi tsiku lililonse. Ukupanga nsanje? Ndikupangira bwanji nsanje iweyo? Chimene ndikudziwa ndi chakuti mtsikana wina aliyense amene wakondedwa ndi Achibe ndi wamwayi. Akudo, uli ndi mwayi. Ukhoza kunena zimene zikachike naso. Sindikunena kuti Achibe si mnyamata olimbikira ntchito yani. Koma ndikunena kuti osamangobwereza zimenezi tsiku lililonse. Akubwereza foti ndi nkhani yabwino, komanso ikumusangalatsa. Kapena kufuna kuzimva nkhani yoyipa pano? Palibe amene amafuna kumva yoyipa. Palibe. Chimene ndingapemphe ndi chakuti nafenso milungu idzatidalitse ngati mmene adalitsira anzathu Akudo. Abwerezanso. Usamutengere ameneyo. Palibe chiliyonse imene ndingakuyankhule panopa. Chimene ndinganene ndi chakuti ndidzakhala osangalala kwambiri patsogolo tikukhala limodzi ngati mwamuna ndi mkazi. Ndikukhulupirira kuti milungu idzapangitsa kuti tidzakhale limodzi. Inene ndikupempha milungu kuti idzandidalitse ngati mmene adalitsira iweyo mnzanga. Inenso. Say it will come to pass. It will. Surely it will come to pass. Nonna. No, thank you. Omeka nne ya. Nwa odogwu bụ odogwu. Nne m. Ndakulandira ova. Oh. Koma ugwira ntchito kwambiri lero. Eya, ndizoona deya. Koma ndimayenera kumaliza leloli kuti mawa ndidzayambirenso pena. Koma tithokoze Akudo amene anabwera kudzandithandiza kuti ndimalize ntchitoyo. Akudo? Anadzakuthandiza? Anali kuno leloli. Anandithandiza ntchito zapakhomo. Anandifunsa kuti uli kuti, namuwuza kuti uli kumunda. Ndeno mpaka anakupeza konko? Amayi anabwera ndipo anandidabwisa. Anandidabwisa leloli. Mtsikana amene uja ndi wamphamvu kwambiri. Ndi olimbikira ntchito. Wamaliza ntchito yonse imene anatsala kumunda ija. Wayiwala kuti makolo ake anali ndani? Kodi wayiwala makolo ake? Analimbikiranso ntchito. Anamuphunzitsa bwino kwambiri. Anamuphunzitsa bwino kwambiri. Ndikudana ndi imfa. Ndimayida imfa. Chifukwa akanakhala ndi moyo, Akanatha kusangalala zabwino zimene ana awo akupanga panopa. Milungu ndi yanzeru. Ili ndi nzeru. Ikudziwa chifukwa chimene sali ndi moyo leloli. Eya, ndizoona. Ndi yanzeru, palibe amene angayifunsenso mafunso. How? Mama. Akudo. Mama. Pita nyumba ukatenga chakudya chako. Oh. Okay, chabwino. Hey. Akudo, nwata healthy. Ya bụ na enwezi m nsogbu nụ. Oh, mtsikana amene uja ndolimbikira ntchito kwambiri. Bataba nwayọọ nwayọọ. Ịbalutego. Ike anandinyoza liloli. Ndani ndani? Ikeme mwana wamalemu mazuzube. Chinachitika ndi chani? Amandiuza kuti afuna kukwatira ndine, ndipo ndinamuwuza kuti ndili mchikondi ndiweyo. Koma amanena kuti sunalipire ndalama za malolo kwathu. Wina ali sakhoza ndikwatira bwinobwino ine. Onye na-amara onye karịrị ya bụ okoko. Ikenga! Menemo ndimene zakhalira. Amaka anzanga panopa akupanga zinthu zodabwitsa kwambiri kwa ine masiku ano. Akukana kundiuza chilichonse. Waona? Zimenezi zimene manena zija zimenezi. Zimenezi ndi zimene madandaula ine zimenezi. Ungathane bwanji ndi vuto limene sukulidziwa? Eh? Ndakhala ndikumupempha, kumuwuza, kumufunsa kuti kodi vuto ndi chani, koma sakunena china chilichonse. Sizophweka. Usadandaula koma. Ndikamba naye ndipo ndidzakuwuza. Okay? Okay, chabwino. Uyende bwinova, basi ndikupita. Milungu ikhale nawe. Ikeme. Pamene munthu wanyamula moto, ndikunyamulanso chikwanje pa nthawi yomweyo. Koma ngati moto sunamuotche, koma chikwanjeyo chimamucheka. Pakamwa pako pakupangisa kuti ufunsidwe mafunso ambiri. Agumba akukufuna ku nyumba kwawo pompano, pompano, pompano. Sindinapange chilichonse, ndipo sindipita kwina kulikonse. Ine ngati msilikali wamphamvu wakuno ku Inkalaka, ineyo Ikenga, ndimaloleradi zinthu zambiri, komabe pali chinthu china chake. Pali chinthu china chake chimene ine sindimalola kwa ine. Chinthu chake ndikunditayitsa nthawi. Tikakafika ku nyumba kwa Agumba, ukadziwa chimene walakwitsa, undilondole ine pompano. Ndine mwana wa Masi Ozondo, msilikali wamphamvu wa mudzi muno muno. Ndine munthu wolemekezeka kwambiri. Ndikudziwa malamulo a mudzi muno, ndipo milungu ili nane. Ndikuyenera kudziwa chimene ndalakwitsa ndisanakulondole iweyo. Ikeme. Ukuoneka ndiwe munthu osamva kwambiri. Ndesi chingakhale chinthu cha nzeru kwa ife kuti tidekhe nawe. Imirira pompano ndipo usunthe. Imeghalị arụ mgba gị ka na-agbakpala akwụkwọ. Imirira ndipo ziyenda. Enda. Na-aga imeghalị arụ kịta mgba gị ka na-agbakpala akwụkwọ. Imeghalị arụ kịta mgba gị ka na-agba nnụnụ. Amaka. Ah, uli bwanji? Ndili bwino. Ndimapita ku nyumba kwanu panopa. Inenso ndimapita ku nyumba kwanu. Ndiyeno nzanga, chilichonse chili bwino koma? Nzanga, chilichonse chili bwino. Ndiyeno tiye ku nyumba kwathu. Ndikanakonda kutero. Koma kukambirana panopa sikuti ndizolakwika. Pakuti wanena choncho, tiye nazo fotokoza. Ndidi Amaka. Ndidi Amaka. Nkhani ndamva kuchokera kwa Azuna kuti panopo sikumufuna Chidamaka. Chifukwa chani ukumupewa Ezuna? Nkhani ndi ya serious. Munthu osagwira ntchito uja anabwera kwa iwe. Ezuna ndi mnyamata osagwira ntchito, ndipo sizingatheke kuti ineyo Amaka ndikakwatirane naye. Sungakwatirane naye? A? Ndeno ndi chifukwa chani ukumuseweretsa? A? Mnyamata amene uja anamusiya kale mtsikana wa mudzi muno chifukwa cha iweyo. Ngati wapanga chilichonse choyipa kwa iwe, usataye nthawi koma kumuuza. Uzuna amene ndikumudziwa ine akhoza kupepesa. Umuuze nthawi isanathe. Ngati wapezanso mwamuna wina mwina m'mudzi munomo, umudziwitse. Bola umudziwitse Chidamaka, kupandapo moyo wake kukhala pa chiopsezo. Ndimuuza bwanji mnyamata wamkulu ozindikira ngati Ezuna kuti apite akapeze zochita? Bola mwina apeze mkazi wina ngati Unkebe, komanso alipo ambiri, kapena mwina iweyonso mnzanga ngati ungafune. Bola ukambe naye pa mavuto amene ukunenawa. Ndi mwamuna wako. Sindingamataye nthawi ine kwa munthu amene samadziwa chabwino chilichonse pa moyo uno. Ndikukhulupirira kuti ukhoza kumuuza nkhani imeneyi. Ndi munthu amvetsetsa. Kuonjezerapo ndi udindo wako. Kapena kufuna ine ndimuuze nkhani imeneyi? Olo utapanga zimenezo sikuti zisintha kanthu kwa ine. Koma si udindo wanga. Ndikuti ndi udindo wako kuti umuuze nkhani imeneyi. Ndeno ngati ungalephere kumuuza zimenezi eti, ndi kwabwino kumumasula azidziwa chimene chikuchitika. Choncho ukhala munthu womasuka. Ine sindikudandaula. Sindikudandaula china chilichonse. Iyeyo ndi amene akudandaula. Ndikukhulupirira zimene ndanena wamva. Ndathana nazo ine zimenezi. Basi ndizipita. Ndi mphaka wopusa amene amaderera kambuku chifukwa chakuti zimaoneka mofanana. Ndikuona kuti ulibe mantha olo kulemekeza. Unali ndi ziwindi kumakamba ndi mkazi wanga. Onye na-amụrụ onye karịrị ya bụ okoko. Anọ m ụdị ya. Mukwapuleni. Wale bubala mọ̀pẹ̀ wá tí ó yọ ọgbà azụ. Ewo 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 ewo. Agụba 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 Anọ m agụba. ụdị ya. Agụba. Ayayayayaya fọbọ. Ọ na-ebe dị ka Fọbọ. Fọbọ. Ay agụba agụba agụ agụ. Ayayayayay. Ewo. Anọ m ụdị ya. Ewo ewo. Wọ̀rị ya. Fọbọ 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 fọbọ. Ewo. Ewo. Ewo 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 ewo. Hey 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 hey. Agụmba. Agụmba mba. Mama m kwado. Ewo ewo. Ewo. Ọ na-emecha dị ka nwa nkụta. Gbuo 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 gbuo. Ewo. Etinye na-efu nwaanyị na-agba. Ewo. Ịbịa ka gị na-agụ ntọjọba nwaanyị ọgwụ ya. Ewo. Ebiri ọ na-eme ka nkịta. Ewo. Agụmba aka ya. Wetu. Ay bịa. Wọlụ nne ebe Ewo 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 ewo. Agụmba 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 Anọ m agụmba. ụdị ya. Agụmba. Ayayayayaya fọbọ. Ewo. Anọ m ụdị ya. Ewo. Ewo. Ego. Eya. Ukusangalala pa zimene wapanga kwa Ikena? Ukandifunsa ine, sunapange zabwino. Obioma. Obioma ndiwe nzanga koma ukudziwa chimene analakwitsa? Anandinyoza ine pamodzi ndi akhumba. Olo atapanga choncho, wanena kale kuti anapanga chani? Mamuna wina aliyense wa m'mudzi muno amayima ndi mkazi ndi kumufunsira ngati angakonde. Ukuganiza ndiwe ndani? Ukuziganiza ngati mwina ndiwe mkazi wapaderadera, si choncho nanga? Uzithokoza kwa Mulungu kuti ukanali wachichepere ndipo uli ndi mwayi wokwanira. Eya, mwayi wokwanira komanso chikoka ndili nacho chifukwa ndine ego. Pepa pakunena izi, Ikena wakoyo sanapange zinthu zabwino kwa ine. Khala pansi. Sindikhala. Khala pansi. Upanga chani ndikamanda kukhala? Tamvera, upite ukamupepese. Chifukwa chilichonse chimene chizamuchitikira nyamata amene uja, iwe ndi akumba mudzakhudzidwa pa china chilichonsecho. Zachamba basi. Ine ego kukapepesa. Ikenga. Kuchokera pasi pa mtima wanga, Sindikusangalala ndi zimene agumba anapanga kwa nyamata uja. Sizinali zabwino. Kuchokera pa nthawi imene ichayo amwene, ndikulephera ine kugona. Ndiyeno ukutanthauza chani? Agumba sanalipire ndalama za malolo kwa ego. Nyamata wina aliyense ndi ololedwa. Ndikutanthauza ndi ololedwa kumufunsira. Ndikuona ngati ndi vuto la Ikena. Chifukwa chani analola kumalankhula zokhudzana ndi agumba? Ikenga, even at that. Komabe zimene anapanga kwa iye si zabwino. Muziona mani, ine zandikhudza kwambiri. Ndikufunse kuchina chake. Kodi Ikema akudziwa kunena kuti agumba pali ubwezi ndi ego kapena ayi? Ikenga, ndikudziwa kuti iwe ndi munthu wa mtima wabwino, ndipo ndikudziwa kuti ukundimvetsa chimene ndikufuna kutanthauza. Sitinganene kuti akudziwa kapena samadziwa iyayi, koma kunenera kuti munthu umvetsetse, nyamata amene uja samalimbana ndi wina aliyense. Kuonjezera kwapo tikanapangako chinthu ngati ichi, tikanangomuchenjeza ndi kumusiya azipita. Kumumenya tinalakwitsa. Ikena, zilibe kanthu kuti zakhala bwanji, pamene zachitikiramo zachitika. Pali zinthu zina zimene sitingakwanitse kuzisintha. Ine ndimafuna kukhala msilikali otetezera anthu, osati kuwathidzimula. Ikenna, ife ọbụla onye chọọ anyị enye ya. Onye ju ogwugwu ọṅụọ udo. Ndi mbali iti imene uliwe? Ikenga, chilungamo chimayankhula kuchokera pansi pa mtima wanga. Sindikusangalala ndi china chilichonse chimene chikuchitikachi, koma sindingatsutsane ndi malamulo a agumba ayi. Nzanga, siya zopusa zimene ukulankhulazo. Chetakwa na ọ na-abụ ozu siri isi ọyịka nwanne ana. Chonde, ndimakuyang'anayang'ana kuti ndikupeze. Chonde umukhululukire mnzanga. Taona zimene anapanga zija ndi uchitsiru, komanso ali ndi nzeru ngati za mwana. Chonde, ngati pali chilichonse chimene ukumuganizira choyipa, mukhululukire. Chabwino, musatengera chilichonse koma mbali yanga. Chonde. Obiọma. Kuchokera pa chitonzo chimene nalandira kuchokera kwa agumba, milungu ilemekezeke. Uli sure kuti zimenezi kuchokera kwa iyeyo? Tadikira, chidamaka, tadikira. Kodi ndi chani kodi? Chifukwa chani wakana chakudya chimene ndinakuphikira iwe mwapaderadera? Ezuna, ukuchitchula chimene chakuti chakudya? Ukufuna kundipha? Ndikufuna kukupha? Suna chilawe chakudyacho kuti mwina ungodziwa kuti chikukoma kapena ayi. Vutira kundi chani bwanji kupanga zimenezi? Ezuna, sumadziwa maphikidwe. Undisiye ndipite kwathu ndikadye chakudya chabwino. Tadikira chamaka, tadiki. Vuto lake ndi chani amene? Oh, umapepesa iti? Ndimadziwa kuti sungabwere, koma utumiza nzako kuti abwere kwa ine adzapepese. Ine ego kumutumiza ndani? Obioma anabwera kuno ndipo amandipepesa m'malo mwa iwe. Milungu ilemekezeke. Milungu indipatse chilango ngati napangadi zimenezo ine. Sindingapepese wina aliyense m'mudzi muno, osati pa nthawi imene ndili ndi agumba, mnyamata komanso wamkulu wa asilikali. Tsiku lidzafika limene lidzafufuze anthu amene ali kumunda. Ndiyeno ukutanthauza chani pamenepo? Mwana amene akukhalabe ndi mayi ake mpaka kalekale, koma makolo ake akuyang'anira ndi kudikira kuti adzalandira ndalama za malolo. Akudikira ndi kumawerengera zinthu zoti sizingathandize. Ikema, chondelira kaya uluka pamene ine ego zinthu zikundiyendera. Sindingatayenso nthawi ndi mbuzi ngati iweyo. Milungu itisunge tonse ndi moyo kuti tidzaone kuti kodi mawa zingadzatichitikire ndi zotani. Mawa la uchitsiru. Ulemu atsikana olimbikira ntchito kwambiri am'mudzi mwathu. Ulemu wanu. Wafika eti? Eya. Ulemu iche, uli bwanji? Ndili bwino. Ndinayima apo kumakuyang'anani guys mukugwira ntchito koma ayi mumalimbikira kwambiri. Ngati ndinu amuna. Ah, ndazikonda. Zikomo. Sikuyenera kundithokoza ine. Uthokoze milungu pakukupasa mphamvu zimenezi. Ndimakuyang'anayang'ana unali kuti? Ntchito. Timabizika ndi ntchito zakumunda kuno masiku amenewa. Okay, okay. Ndiyeno anthu inu mukamagwira ntchito, muzigwira ntchito ndi chilimbikitso, okay? Osamagwira ntchito kwambiri. Muzikumbukira ndinu akazi etu. Osamagwira ntchito yochuluka kwambiri. Chabwino, takumva. Zikomo. Ichitika pali chilichonse chimene ndakulakwira ine? Zimene ukupanga zikundikhumudwitsa. Ndiuze chimene ndalakwitsa, ndiuze ndipepese. Taona Izuna, sindikudandaula kuti unandilakwira, ndikungofuna kukhala ndekha basi. Ukungofuna kukhala wekha eti? Eyaka, kumabwera kwa ine si zabwino zimenezo. Komanso anthu akamationa tili limodzi aziona ngati tonse ndiosagwira ntchito. Imafika nthawi imene mamuna amakhala pasi ndikuganizira kuti kodi moyo wanga ukupita patsogolo kapena kubwerera mbuyo. Zimenezo ndi zimene ndikupanga pa nthawi inoyo. Ukutanthauza ndisiye kumabwera kuno? Ndisiye kumadzakuona? Yes. Obioma, ndinalota ine. Unalota chani kodi? Kumaloto anga agumba anandipangira chinthu chopweteka kwambiri. Anandisiya ine kumamulondola mkazi wina. Agumba. Mkazi wina? Eya, milungu ilemekezeke. Ndakhala ndikukuza ine kuti uzisamala. Chimenechi ndi chifukwa china choti uzisamalanso kwambiri. Ukudandaula kwambiri nzanga. Amene watu ndi maloto. Ndimamukhulupirira agumba kwambiri. Sangapange zimenezo. Ego. Maloto ali ngati aneneri, amabwera pa zifukwa zokwanira. Uthokoze milungu kuti yakuonetsera zimenezi. Chonde uzisamala kwambiri. Careful. Ndiyeno tiye kunsika. Kunsika ukapanga chani? Misa tinagwirizana kuti pita kunsika nthawi ngati ino leroli. Ndikuthokoza milungu kuti nandipatsa mamuna watsogolo langa, ndipo uli ndi chilichonse chimene mkazi amafuna kwa mamuna. Umandionetsera chikondi chochuluka kwambiri ndi chisamaliro, chikondi chochuluka. Milungu ndithokoza chifukwa cha iwe. Ndikapereka chinango kwa sing'anga ndipita. Ndiwe diso langa, ndiwe wachikondi wanga wachiwiri pambuyo pa mayi anga. Milungu inatipanga ife kuti tidzakhale limodzi mpaka kalekale. Ndidzapanga udindo wanga kwa iwe komanso sister wako, olo zitavuta bwanji. Zikomo Achibe, zikomo kwambiri. Tsiku lina lililonse umandipangisa kuti ndizisangalala, umandimvetsa kukoma ine. Zikomo. Lonjezo kwa iwe lizikhalabe lomwe lija. Sindidzasilira mkazi wina aliyense wa mmudzi muno, iwe wekha basi. Ine ndidzakusangalatsa moyo wako wonse, ndikulonjeza. Zikomo kachikenaso. Ine ndikulonjeza kuti nthawi zonse ndidzakhala pambali pako, nthawi zonse. Palibe mwamuna wina aliyense wa pa dziko lino amene adzachotse mtima wanga kwa iwe olo pang'ono. Subscribe. Tiyeni tionere pati yotsatirayo.